Mejuah-juah man banta kerina, senina Moria, si kita lit i gereja enda, bage pe man bandu kerina, senina Moria si i rumah, si sangana erPA i bas wari enda. Si nihamati kami, kam pendeta kami, Pendeta Guru Singa, senina Moria kerina si lit i bas gereja enda bage pe si rumah. Sikataken mbue bujur man Tuhan Dibata, sebab seh i bas paksa enda kita lit i bas keadaan sehat mejuah-juah, lako ngelakoken PA Morianta i bas wari enda. Aminna gia pandemi COVID-19 enda lenga lalap lit kurangna, tapi iman percayanta tetap siperbarui setiap wari, gelahna ula kita celus i bas menghadapi kerina permasalahen si reh man banta. Simulai PA-nta i bas wari enda, man bandu, nyonya rumah, enggo banci imulaindu. Guna menaken PA Morianta i bas wari sendah, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 372 ayat 1 ras 3. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas karaben wari enda. Enggo melala kami ngelakoken aktivitas mulai erpagi-pagi nari, kerina igejapken kami i bas penemaniNdu. Seh ka pe iberekenNdu waktu man kami, banci kami pulung i bas rumahNdu si badia enda. Ate kami ersembah ku Kam arah ngendeken lagu puji-pujin kami, bage pe si entisik nari ate kami ngorati pustakaNdu si badia. Bapa, reh Kam ku bas pusuh peraten kami, jenari Kam si ngelayasi pusuh kami, si mereken pengangkan nandangi kami, segelahna banci kami mengerti, dingen banci pe firmanNdu e iaplikasiken kami ku bas kegeluhen kami setiap wari. Tuhan, bage pe kuasaiNdu ruangen enda, kuasaiNdu tuhu-tuhu pusuh peraten kami, segelahna banci erdalan kerina kebaktian PA Moria kami enda alu sempurna. Bage pe man pendeta kami si kari mereken pengelayasen man kami i bas hasil percakapen kami, enda pe kerina Kam si mpersiapken ia, Kam si ngajari ia, gelahna firman kebenaran si ipeseh nandangi kami kerina banci imengertiken kami, dingen banci terapken kami ku bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, isehken kami toto man baNdu. Amin. Firman Tuhan si jadi oratenta i bas PA Moria sekali enda ibuat i bas Masmur 119 ayat 9 seh 16. Bagenda nina, Kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? E me, alu ngikutken kataNdu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam. Ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola erdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si iberekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken. Firman Tuhan i bas wari enda. Tema Morianta i bas kareben wari enda e mekakken ngepkep kegeluhen permata. Tujun, gelah Moria meteh uga sekalak anak perana njagai geluhna arah ngikutken Kata Dibata. Nggit mereken dirina lako ngepkep permata i bas pemakain IT si payo. Adina iketken ku bas sekali enda e mekakken dalam rangka i bas tanggal 12 September enda genap usia anakta si nguda Permata kategorial ke-72 tahun. Memang adi enggo 72 tahun ningen dalam usia, ya pasti enggo cukup-cukup mateng, dewasa. Tapi dalam tingkah laku enda em si man ajarenta denga selaku orang tua. Sebab ia anak si nguda i tengah-tengah gerejanta. Janah adina kita ngerana tentang anak-anak permatanta, pasti melala kal bahan cerita si harus si ungkapken baik i bas perilakuna, si ni mbabai kemalemen ate, keriahen ukur man banta orang tua, bage pe nterem ka nge man anak-anakta tingkah lakuna si menggoresken ukurta kitik ibahanna. Tapi aminna i bas posisi si apai pe anakta, mari selaku kita orang tua, tetaplah sidukung ia alu ngajarken Kata Dibata, segelahna banci ibunikenna i bas pusuhna, janah banci jadi membentengi ia ku bas masa-masa pergaulenna. Si eteh pe i bas Pustakanta Si Badia, i bas Ulangen 6 ayat 7, adi la kusalah, emkaken, "Ajarkenlah anakndu," nina. "Tepung kam i bas rumah ntah pe i bas dalan, i bas kam erdahin ntah pe kam sangana sinik bage." Jadi, kita selaku orang tua enda tetap memberiken undang-undang Tuhan e man anak-anakta, segelahna banci e jadi cikepenna i bas ndalani perbeben kegeluhenna si terutama si man kebiarenta gundari sebagai orang tua, anak-anakta enda enggo nggeluh i bas dunia si canggih. Selaku kita orang tua, ya, memang karakter anak enda pasti imulai arah uga kita orang tua, nande, bapa, i bas mendidik anak. Segelahna banci ia ngikutken perentah-perentah Tuhan. E maka tugasta sebagai nande, bage pe bapa, kita enda harus hidup yang seimbang lebe. Uga kita hidup seimbang ningen kami i jenda, e mekaken labo banci Moria saja ngenca i bas ndidik anak guna masa depanna si lebih dewasa. Pasti lit kang je andil Mamrenta. Jadi, kai tingkah lakunta, kai rusur perangainta setiap wari sinibahan, e me jadi pedoman ka anak-anakta. Terkadang aku kuidah ka tetangga kami ah, ngerana man anakna pe bagi kita kuta-kuta, megang naring. Dahken kadang bahasa kebun binatang ah ka enggo ibaba ku rumah. Enggo ka gejek, entisik gejek. Adina si bagenda me rusur ibegi anak-anakta, uga nge ia mereken, idatkenna contoh arah teladan arah orang tua? Pasti lang, sebab ia perlu nge kasih sayang. Enda lang kita, lau pernah siajak anak-anakta untuk kai, ersada bage, kai kin keluhndu nakku, kai masalahndu nakku. Adina bage ninta, pasti ia merasa dibutuhken kasih sayang orang tuangku atena. Janah ibimbing kin rusur, tugasta sebagai nande, emkap kin kita adalah tiang doa, mendoaken. Sebab bapa rusur ka nge enda iserahkenna man banta. Memang waktunta lebih melala ras anak-anakta. Jadi, e makana i bas PA-nta sekali enda pe, uga kita banci ngepkep kegeluhen Permata. Enda pasti. Arah kita lebe orang tua, pasti ersada arihta guna ndalanken undang-undang Tuhan. Adina enggo imulai kitik-kitik nari, sieteh uga si Timotius, ia ibimbing oleh nenekna si Lois, bage pe ras nandeina si Yunike, ya Pendeta, nandeina si Yunike untuk itanamkenna kin rusur, jeljelina rusur anakna firman Tuhan. Jadi, kai pe la lit kearun ate, beluh ia membentuk pola pikir anak enda ndai enggo tumbuh, enggo menjadi di firman Tuhan enda pe enggo menjadi di bawah alam sadarna, kerinana tentang firman Tuhan. E saja ngenca lalap sini ipikirkenna. Bage pe melala kap kan bas tokoh-tokoh, apa, Alkitab. Misalna ka si Salomo. Salomo uga ia sebagai lako anak dalanken pemerintahan bapana. I jenda pe me iajarken uga Daud si erkemalangen ka nge man Dibata. Maka banci si Salomo enda bahken ibereken tawaren man si Salomo. Kai ipindondu banci kusehi nina Tuhan. Tapi kai si ipindo Salomo? E mekaken hikmat. Adi zaman si gundari mungkin adi anak-anakta iperhadapken si bagenda rupa, enda mungkin enggo melala melenceng i bas sura-suranta. Pasti kenikmatan dunia. Perban kenikmatan dunia enda dibungkus dengan rapi kal. Si erbansa anak-anakta tertarik. Ape ka kin idahna ka kita orang tuana la ka pernah ersada arih. Si piah, ia terbawa ia rusur ku situasi dunia enda. Jadi em kuakap sini harus kita membentengisa segelahna banci anakta enda tetap nggeluh erkemalangen man Dibata, jadi contoh man i tengah-tengah keluarga bage pe bas gereja bermasyarakat. Selamat ulang tahun ningen kami man bandu Permata. Jadi permata si tangguh, cerdas, kreatif, enda ningen kami, i bas kami, bujur. Bujur ning kami man senina Moria si enggo berekenndu kesempaten bas nuriken penggejapen. Si gundari si man bahasenta sekalian engkap ngepkep kegeluhen Permata. Lit piga-piga poin si selaku kami Moria si anak kami sangana pas 1 tahun denga Permata. Sada si ipelajari kami, kerina butuh proses, labo banci anakta si ia bas biasa dengan kehidupenna si biasa-biasa aja, si biasa dengan teman-temanna, harus si ikepkep tep langsung bage sura-surata ras bage keinginen jelma si nterem. Tapi si utama memang si perlu si apahken, ia harus sesuai dengan kehendak Tuhan. Jadi hal si biasa si mulai ilakuken kami untuk ngepkep sekalak anak Permata, emkap pertama dengan cara mengikuti media sosial si sangana ipegangna. Dengan cara ikut bergabung, jadi temanna, jadi segala kegiatanna bas media sosial, istilahna, kita sebagai Moria, ula kita terlalu gaptek dengan kehidupan anak-anakta. Jadi walaupun kita ikuti ya di Facebook, di IG, atau di Twitter, atau bas ja lit media sosialnya, dia si ikuti. Jadi dengan cara si de, banci si pantau ia, janah banci arah si de pe segala hal si menyangkut firman Tuhan atau kegiatan rohani si banci iserken, banci si iserken ku media sosial si imilikina. Terus, hal yang peduaken, dengan cara menjadi sahabat atau teman curhatna. Jadi segala keluhenna, segala kehidupanna, walaupun kadang hal yang memalukan dalam kehidupanna, ia lanai sungkan cerita man kita sebagai nandena. Jadi kai perbebenna si darat, si iteh teman-temanna, banci si eteh bage. Jadi, uga ia kehidupanna di luar, uga ia bersosial, dengan siapa dia berteman, banci si eteh dengan cara si de pe banci ka si arahken anakta ku arah dalan si lebih mehuli. Selanjutna, si kenali teman-temanna. Si kenali teman-temanna, bergaul dengan teman-temanna, atau malah kalau bisa kita menjadi curhat teman anakta. Jadi dengan cara kita banci jadi teman curhatna, hal rahasia-rahasia si bas anakta pe dengan secara tidak langsung banci ka si eteh. Walaupun kadang dia sungkan ataupun kadang anak-anak biar ia ngatakenca man banta mengenai kai pe, atau malah cerita-cerita tentang yang lain pun banci si eteh arah anakta. Hal selanjutna ka si banci ka si apahi untuk ngepkep anakta enda, engkap bage kata diakenta ndai ka pe, enggo ndai turiken diakenta, engkap meluangkan waktu bersama. Kita ambil kesempatan, memang kita rata-rata i Jambi enda, baik terutama Mamre. Mamre kebanyakan itu waktunya di luar daripada kita Moria. Jadi, karena kita itu Moria, kita memang tiang doa, janah kita memang, ya, bage kata adi kita kalak Karo, asal ngenca si mejile anak, uga pe otomatis anak bapana. Tapi adi kenca anak la mehuli, pasti anak nandena. Jadi itu jadi panuten, jadi memang apa man kita Moria. Jadi si luangken waktu bersama, apakah entah nak, ya pokoknya ke setiap kesempatan selagi bisa ada waktu bersama, kita kumpul. Jadi je usahaken anak bukan cuma terbuka sama kita, tapi minimal dia berusaha terbuka untuk Mamre. Jadi je sambil cerita-cerita, sambil tawa-tawa, sambil apa, je kari pe banci ka si eteh uga kin untuk memahami sekalak anak si enggo permata. Uga kin memahami anak si sangana ndalani menjelang kedewasaan. Ence hal si perlu ka pe memang si apahi, ilibatken dengan kegiatan-kegiatan gereja. Minimal, ya memang aku sih sampai sekarang lenga terlaksana ya, minimal bas PJJ. Bas PJJ si usahaken memang, ya dengan secara apa, si ajak anakta Permata untuk ikut bergabung dengan PJJ. Jadi dengan cara ia bergabung dengan PJJ, dia itu lit datna dua je si tuhuna si la si pahami. si kadang la terpahamita, bas firman Tuhan pe datna, sada nari bas adat pe datna. Jadi secara tidak langsung si baba ia PJJ, anak-anakta pe, oh, enda mamaku, enda mamiku. Nah, e pe situhuna ngajari anak permatata, walaupun dengan zaman IT yang sudah begitu apa, secara tidak langsung adat itu ada sama dia. Jadi ketika dia melakukan sesuatu hal, beban tanggung jawabnya sebagai orang Karo, beban tanggung jawab sebagai orang beradat, lit denga bas ia untuk melakukan hal-hal yang tidak baik. Sada nari ka si apa, ya kalau bisa memang selagi mungkin kita sedikit tidaknya setiap acara di gereja atau ngambil bagian di kegiatan gereja juga, sebisa mungkin kita usahakan ada. Jadi lit beban, lit bas ia kerinduan untuk melayani. Jadi secara tidak langsung, walaupun nanti ia lanai tading ras kita, talenta atau apa yang dimilikinya itu untuk melayani itu bisa dipakainya lagi ke tempat lain, dan walaupun dia jauh dari kita, dengan cara dia melayani di tempat lain, misalnya firman Tuhan sama kegiatan-kegiatan rohani lengket bas ia, jadi ia banci jadi sekalak permata si megang, si megegeh, permata si memang mengandalkan Tuhan, permata si memang la mbiar ngelakuken kai pe selagi itu benar dan selagi itu sesuai dengan keinginan Tuhan. Nah, adina menurut kami selaku Moria, ya mungkin dalam tahap saat ini masih seperti itu yang kami apakan, tapi yang terutama si sampai saat ini memang sada hal si ianjurken ke kami man anak-anak, sebisa mungkin berusaha mendoakan orang lain. Dan ketika kamu mendoakan orang lain, sada yang si kami suruh pesankan, jangan melihat siapa yang kamu doakan. Jadi ketika kamu mendoakan orang lain, kamu melihat jawaban doa kamu itu terkabul, jawaban doamu itu terjawab, maka itu hal yang paling menyenangkan. Jadi ketika enggo jadi apa man ia, enggo jadi sada, uga gelarna, kemegahan, jadi kebanggaan. Jadi suatu saat pe umpamana ku ja ka pe ia, entah ise ka, walaupun idahndu ndai anakku tukang becak, entah sanga nai apa, ya dibanci totoken ia. Itu pun sebenarnya jadi sada kuakap untuk ngarahken sekalak anakta, anak permata untuk menjadi lebih dekat dengan Tuhan, menjadikan Tuhan jadi tiang kehidupanna, ras benar-benar mempertanggungjawabkan imannya di hadapan Tuhan, bukan hanya karena dia seorang Kristen, tapi dia memang benar-benar menjadi seseorang yang diinginkan Tuhan. E saja kuakap bas aku nari. Bujur melala, selamat ulang tahun man Permata. Terberkati bas tiap kehidupenndu, ras benar-benar kam menjadi laskar Tuhan. Bujur. Bujur ninta man Morianta si enggo nuriken penggejapenna. Gundari sope kita nerahken man pendetanta guna ngelayasi kerna ogenta ras diskusinta i bas wari enda. Rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 249 ayat 1 ras 5. Ya, jadi mejuah-juah man bandu kam kerina, Moria si kelengi Tuhan, Shalom. Jadi secara khusus kam man Moria si i rumah kerinana, mejuah-juah, Shalom. Terpuji Tuhan, meriah ukurta, bas wari sendah kita ngorati kata Dibata, memang difokuskan Moria menjadi pembimbing spiritual. Secara khusus man anak Permata, ada sisiki pe i bas Mazmur 119, memang bage nge alurna. Adina Mazmur 119 ikataken i je Taurat Tuhan. Jadi Moria si mpeseh Taurat Tuhan e nandangi anak si nguda. Walaupun teks ngatakenca anak si nguda, tentuna termasuk i je anak perana, tapi termasuk nge i je si nguda-nguda. Jadi kuakap anak si nguda lah paling tepat ya, bukan hanya anak perana, tetapi termasuk si nguda-nguda. Ngepkep kegeluhen Permata, e si jadi renungenta i bas minggu si sendah. Mazmur terpanjang adalah Mazmur 119. Lit 170 sekian ayat ia ya, i bas Mazmur 119 enda, 176 ayat ya. Oke, jadi khusus kal i bas perikopta enda, enda jadi perenungen ya. Jadi perenungen pemazmur ataupun jadi perenungenta hasil kesimpulan Mazmur ya. Jadi perenungenta jemaat masa kini, hasil kesimpulan pemazmur ngatakenca bahwa kata Dibata me si paling meherga. Kata Dibata e si mehergana kal i bas kegeluhen. Enda kesimpulan pemazmur. Mari sirenungken. Perenungen kita pertama ngataken man banta bahwa kata Dibata e me si paling mahal, si perlu kita warisken nandangi anak-anakta, secara khusus nandangi Permata. Jadi, ketika kita sudah memposisikan bahwa begitu pentingnya firman Tuhan, adina bahasa i bas Mazmur 119 ndai enda hukum Taurat, ntah sapai hukum Tuhan, alu bage, em babai Moria segelahna mengajak anak-anak nggeluh rikutken pola firman Tuhan. Nah, jadi si peduaken, mbabai kita mengarahken anak-anak Permata nggeluh i bas pola kata Dibata. Ana lanai sesuai ras kata Dibata, rikutken pola kata Dibata, je perlu ia itegor. Uga banci sekalak Moria mengarahkan Permata hidup dengan pola firman Tuhan, dikune ia pe la ngangka, la nggeluh i bas pola firman Tuhan itu sendiri. Jadi bakana jadi perenungen man banta. Jadi kesimpulan pemazmur maka dikune anak-anakta si baba rikutken pola kata Dibata enda, maka anak muda ndatken kemalemen ate si tuhu-tuhu. E pe perlu sikritisi. Di dunia orang muda, beda ka nge keriahen e, me bage kin ia. Jadi pengalaman pemazmur ngatakenca, erkite-kiteken nggeluh i bas kata Dibata e nge, makana idat kemalemen ate si tuhu-tuhu dalam arti bukan kebahagiaan yang sesaat, tetapi kebahagiaan yang sempurna. Nah, jadi enda ia lebe pengantar i bas Mazmur 119, perpulungen si nikelengi Tuhan. Jadi ikataken i bas teks renungenta i jenda, maka em kuakap si man tekanenken kal, maka i bas ayat 10 teridah bahwa ketedehen ate pemazmur nandangi kata Dibata, ia senantiasa proaktif ndarami kata Dibata. Jadi, lit min ketedehen ate anak-anakta, ope denga ia ngoge kata Dibata i bas sada wari e, lit denga min akapna kurangna. Jadi, e si isuratken i bas ayat 10. kerinduan anak-anakta sebagai permata ndarami kata Dibata, bali ras kerinduan pemasmur. Ras i bas ayat 10 denga ikataken, "Sada kal kebiarenku," nina pemasmur enda, "e me nilah i bas katandu nari." Kuogeken ayat 10 ya. "Alu bulat ukurku kucubaken ndarami kam. Ola pediat aku nilah i bas katandu nari." La kin kandu manis kal e adina seh ku je kal jadi perayaken anak-anakta. Adina enggo seh kal ku bas ayat 10 enda dah kam, aminna ku ja pe anakta enda aman kam. La kam repot banna, la ia jadi tangkelen, bage me kiranna. Dia sudah akan dewasa, dia akan sudah mampu menjalani hidupnya di dalam jalan Tuhan. Lit kerinduan, ketedehen ndarami Dibata, biar nilah i bas kata Dibata nari. Enda ia. Jadi, alu bage, Moria si nikelengi Tuhan, maka Masmur 119 enda ncidahken posisi kata Dibata ras dampak kata Dibata i bas geluhna. Jadi, ketika kita memposisikan kata Dibata e menjadi posisi yang utama, ketika kita mengutamakan, ketika kita menjadikan kata Dibata jadi makanan yang utama, tentuna dampak i bas kehidupan anak-anakta pe enda tetap teridah. Em hasil perenungen pemasmur. Ini menurut pengalaman, lanai enda menurut penelitian. Tetapi ini betul menurut pengalaman pemasmur. "Kupuji Kam, o Tuhan. Ajari aku peraturan-peraturanNdu, usur ateku melaskenca." Jadi bagem posisi firman Tuhan bas ia, enggo seh kal dalamna kata Dibata i bas anak-anakta. Adina ibaratken pangan ndai, ntebu kal kinakapna kata Dibata e. Tebuna seh bagi tengguli. Ana enggo kandu seh je posisina, bicara lanai kal pe ingetkenndu ia kata Dibata, pasti nge ipanna. Hal yang manis bagi ia. Dan la saja ngenca untuk dirinya, tetapi untuk orang yang lain pe kuturiken nina bage kin ia. Jadi benar ndai kataken turangku ndai i bas penggejapen bahwa kita harus mengikuti, mengontrol anak-anakta melalui IT, ras IT pe si manfaatken lako banci berbagi dengan firman Tuhan. Jadi, enda ndai si ituriken, asal enggolah firman Tuhan enda posisi utama i bas kehidupan anak-anakta, kuakap damai ya. Jadi sada hal enggo menjadi tenang kita. Bage pe ndai ikataken nyonya rumah ndai, ana perlu banca teduh bersama. I je kita boleh, ya, membagikan firman Tuhan walaupun tidak dengan khotbah kata-kata, tetapi firman Tuhan aja kita bagikan, ogeken, ntah sa la iangka, ntah sa iangka, i je ka dahin Kesah Si Badia, pasti lit kari manfaatna. Iangka ntah la iangka, justru di situlah kuasa Tuhan erdahin. Jadi, enda ia. Si terakhir i bas teksta, sebelum ku bas aplikasi, perulihen nggeluh i bas Kata Dibata. Adina menurut pemasmur, ras enda menurut pengalaman kita pe kerinana, Moria si nikelengi Tuhan, perulihen nggeluh i bas Kata Dibata, si isura-suraken i bas teksta enda, lit ketenangen. Lit ketenangen bukan berarti bebas dari masalah. Jadi, aminna lit pe masalah, erkiteken lit gegehta ndalanisa i bas Kata Dibata, lit ketenangenta. Secara khusus man anak si nguda, meteh si benar, meteh si adil. Ih, la kin kapndu luar biasa kal adina anakta enggo meteh si mehuli ya. Ana enggo kal kapndu anakta metehna apai si adil, apai si benar. Nggeluh, enda pe enggo isingetken turangku ndai. Nggeluh bijak i tengah-tengah masyarakat ras keluarga. Si baba ia perpulungen jabu-jabu, erlajar ia kerna adat, erlajar kerna firman Tuhan. Jadi, la saja ngenca i bas keluarga, tetapi i bas masyarakat pe banci ia nggeluh bijak. Jadi, kuakap anak-anakta, kam si pulung i jenda pe lit nge bage kuakap ya. Enggo hidup bijak di tengah-tengah masyarakat. Mungkin anak pupus pertuanta, mami Mama Ivon misalna. Nah, mungkin hanya itu kekuatan. Bagaimana si Kerin ya, Mami ya? Si Kerin hidup dengan orang yang non orang Karo, tetapi dia bisa bergabung. Jadi kemungkinan besar kehadirannya juga banci mbereken firman yang hidup. Jadi labo gampang, labo kerina banci bage. Jadi harus butuh proses. Ngasup nampilken diri, bahasa Karo ngasup nampilken diri, tandaina bana di posisi ini, di posisi itu, begitu. Jadi aktif, kreatif ia. Jadi enda me perulihen nggeluh i bas Kata Dibata, adina singkatna, kebaiken nggeluh i bas Kata Dibata, baik untuk diri sendiri secara internal, secara eksternal pe banci jadi garam ras terang i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah doni enda. Em ketedehen atenta i bas ilakoken kam kerina anak-anak kami Permata, apai kam ikut i bas PA enda, ntah sa enggo pe lewat waktuna putarndu. Jadi bagem perulihen nggeluh i bas Kata Dibata i bas ulang tahun si pe-72 tahunken secara organisasi. Oke. Tadi temanta ngepkep kegeluhen Permata. Jadi harus kita fair ya, bahwa ada kelebihan, ada kekurangan di Permata. Jadi aku kubahan telu poin ya, i bas temanta, melandingken temanta, ngepkep kegeluhen Permata, si pemena dari segi usia. Dari segi usia ntah sa pe gegeh, adina Permata seh kal nge gegehna. Gini ya, seh nge gegehna erkiteken nguda denga, tetapi i je fungsi orang tua. Ya, walaupun di teks kita Mazmur 119 enda peran nande memang, aku cek pe memang nande, peran nande, tetapi aku pakai i jenda peran orang tua ya, sebab harus kerjasama antara bapa ras nande. I bas anak Permata dari segi usia si cukup muda ras powerna powerful, jadi sangat-sangat megegeh, butuh kontrol. Jadi orang tua harus mengontrol seh makana perbahanenna, aktivitasna e harus positif. Harus positif. Jadi uga kita banci memposisikan diri sebagai teman sehingga boleh kita bekerja sama. Oke, dari segi pengalaman, dari segi pengalaman Permata belum berpengalaman. Dia masih sangat muda. I je kelebihenta, kita orang tua enggo pernah jadi Permata. Nah, sementara Permata belum pernah menjadi orang tua. Nah, makana fungsi orang tua i jenda jadi pengajar, nuriken pengalaman. Dengan strategi apa? Jadilah kita menjadi teman. Jadilah kita menjadi teman. Adalah sijadiken kita menjadi teman, labo nggit kari anakta e curhat man banta. E maka labo kerdatna pengalamenta. Jadi segala sesuatu pengalaman perlu ituriken man anak-anak, pengalaman dalam hal sekolah, pengalaman dalam hal bekerja, bahkan pengalaman mencari pacar. E pe penting man anak-anak Permata. Tapi ala la kita iposisikenna jadi teman, mungkin la banci kita ngerana kerna si e. Si terakhir, terkait ras pertimbangen. Permata langa bau denga kal mbages pertimbangenna. Dangkal denga kal pertimbangenna, la rukur gedang. Enggo kapna meriah, enggo kapna cukup jadi sada ngambil keputusan. Nah, e makana fungsi orang tua i jenda, Kata Dibata harus jadi alat i bas ertimbang. E maka penting kal. Dari segi pertimbangan belum matang. Belum sangat-sangat dalam pertimbangenna. I je perlu kal kita orang tua, Mamre ras Moria, ngepkep Permata segelahna tetap berada dalam koridor firman Tuhan. Jadi enda si banci ibagiken kami i bas renungenta i bas wari si sendah enda, seh maka tuhu banci kita mengarahken Permata dan kita sedang mendeposit sukacita kebahagiaan. Adina ia nggeluh i bas Kata Dibata, seh ngasa metua pe pagi malem ateta ibahanna. Jadi enda kuakap si banci turiken kami. Bujur. Bujur ninta man pendetanta si enggo mbereken pengelayasi man banta i bas PA Morianta i bas wari si sekalenda. Gundari seh paksana kita nehken persembahen. Sangana kita nehken persembahen, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 289, ayat 1 saja. Gundari seh paksana kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaat man bandu, pertua kami, persilaken kami. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Bapa i bas lias atendu, tetap kami ijaga kawalindu, janah berekenndu kesempaten guna kami banci ngelakoken PA Moria kami i bas wari si sendah. I ja tema kami i bas wari si sendah e me ngepkep kegeluhen Permata, i bas ulang tahun Permata GBKP si 72 tahunken. Kamlah si ngajar-ngajari kami, Tuhan, gelah selaku orang tua, tuhu-tuhu ngasup kami ngepkep kegeluhen Permata kami, bagi si ngena atendu saja, janah Kam kalah terus si njaga kawali kerina Permata GBKP, gelah i bas kegeluhenna banci tuhu-tuhu ia jadi sira ras terang i japa pe ia ringan, Bapa. Bapa kami si melias, bage pe kami i bas wari si sendah, Moria sektor Epesus si jadi tuan rumah. Kamlah si masu-masu kami kerinana, Tuhan. Baik kami si selaku moderator, bage pe sebagai nyonya rumah, bage pe si nuriken pengejapen ras si la nuriken pengejapen. Pasu-pasundu kami kerina, Tuhan, gelah tuhu-tuhu kami ngasup ndalanken kegeluhen kami bagi si ngena atendu saja. Bage pe kerina senina kami Moria si ngikuti PA enda arah rumah. Pasu-pasundu ka ia kerinana, Tuhan. Berekenndu tetap ia kerina keriahen ukur, gelah ngasup ndalanken kegeluhen enda sentudu bagi si ngena atendu saja. Bage pe ersada ukur kami ertoto guna kekelengen kami si lit i bas kelemahen tubuh. E me kap kekelengen kami Bapa Oke Ginting, kekelengen kami Bapa Geral Tarigan, kekelengen kami Bapa Sentosa Sinukaban, kekelengen kami Bapa Melinka Sembiring, kekelengen kami Pertua Bapa Nanda Sembiring, bage pe kekelengen kami Diaken Emeritus Nande Suraninta Sitepu, bage pe kekelengen kami Nande Piola Sitepu. Tangkas man bandu kerina kelemahen tubuhna, Bapa. Pasu-pasundu, angkatkenndu kerina sakit penakitna, gelah banci kekelengen kami enda kerina ngolihi madan, Bapa. Bage pe mungkin si la tersinget kami gelarna, man bandu tangkas kerinana, Bapa. Kam si pepalem penakit senina ras turang kami enda, Bapa, janah ngataken bujur kami man bandu. Bage pe Bapa, la lupa ertoto kami man senina ras turang kami, si paksa enda lit i bas kecedan ate, e me kap kekelengen kami, keluarga Bapa Sera Sembiring, i ja i bas piga-piga wari si lepas, idilondu kekelengen kami Karo Sera. Kamlah si mereken pengapul si tuhu-tuhu nandangi keluarga kekelengen kami enda kerina. Bage pe Bapa, ertoto ka kami nandangi keluarga besar kekelengen kami, Bapa Putri Perangin-angin, i ja i bas piga wari si lewat idilondu ka bulang Putri arah nande. Enda pe Bapa, tuhu Kam si mereken pengapul nandangi kerina keluarga, Bapa. Sebab tek kami, Tuhan, i bas kecedan ate kami, Kamlah pengapul si tuhu-tuhu. Bage pe Bapa, enggo ka ndai ipepulung kami persembahen kami. Pasu-pasundu kerina persembahen kami enda, Tuhan, gelah tuhu-tuhu banci erguna guna pebelang katandu, terkhusus i bas kegiatan kami Moria, Bapa. Bapa kami si ringan i bas Surga, bage pe Tuhan, la lupa ertoto kami nandangi pendeta kami, si enggo mbimbing kami i bas wari si sendah. Kam si masu-masu kegeluhen pendeta kami, berekenndu tetap kesehaten man bana, bage pe Nora ras anak-anak kerina, Tuhan. Kam tetap si mereken kesehaten, keriahen ukur, janah Kam si mereken tuhu-tuhu semangat nandangi pendeta bage pe keluarga kerinana. Bapa si ringan i bas Surga, endam pertoton kami, Tuhan, pasu-pasundu kami kerina Moriandu, berekenndu kami kerina tetap keriahen ukur, gelah ngasup kami ndalanken tugas ras tanggung jawab kami, baik selaku nande bage pe selaku ndehara. Bujur Bapa, ampunindu kami, sempurnakenndu pertoton kami, si ipeseh kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami durus si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. PA Morianta i bas berngi enda enggo dung, bujur ning kami man banta kerina. Marilah kita tetap menjalankan protokol kesehatan. Salam sehat man banta kerina. Selamat ulang tahun man kam anak kami Permata si 72 tahunken. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.